Aki pa prome aña gobierno a decreta e fecha di 6 di november como e fecha nacional pa nos recorda tur e heroenan cu a perde nan bida durante di Dos Guera Mundial. Awe e comision, oficialmente e yama Fundacion Parke Boy Ecury, a celebra esaki na un momento hopi grandi. Nan a haci e peticion na gobierno pa decreta e dia aki como dia nacional. Nos a haci esey. Riba e dia aki nos ta para keto na tur nos heroenan, especialmente Boy Ecury. Mi kier felicita e fundacion, mi kier gradici nan tambe p'e trabou importante aki cu nan a haci y ful e parke bunita aki cu ta refleha historia di Aruba y historia di Aruba den tempo di Antillas y despues tambe como Status Aparte. E ta un iniciativa priva di señor De Veer y e fundacion y Gobierno di Aruba ta hopi contento cu esaki. Un dia manera awe laga nos para keto na kico hendenan a sacrifica y a haci pa nos ta biba den libertad awe. Hendenan ka entrega nan bida pa awe nos por bisa nos ta biba den libertad. Laga nos stima e libertad aki, laga nos cuid'e y laga nos conserv'e.